Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School YouTube channel or mazé zetukkún view asé tóile, ar subscriber tóile, ar student ókkol, murubbi ókkol, onora ken asó, bála asó né? Acá gorí de onora beggín bála asó. Hás gorí aijjar sobok uwá beci zoruri óibo, zetará niki English hotá hoibolla só. Ar hoibolla nize nize kucíc goró ar zano. Zano de hítara no sai táiban, zetará niki basic level ot sai, taralla buli añára tuli. Ar híndilla añára advance level ot tula fore de gele tolottún comment gorí zanai fariban. Ramzanot háli hálo no. Ramzanot mazé onora dekí táiban hás gorí. Añára hono kessú de class ore upload no gorí. Tobu de uggwá bái de diye. Just bari bari gorí di, hono añára lamba gorí di, toi sentence de sai goijjum, upload goijjum onora. Yar age ekkán hotá hoi onora, gel deháile uggwá bái comment gorí, ar añárar channel or mazé to hobo de to tuler. Dua goré to hobo tuile comment gorí zanar. Toi onora hoitó faro añár channel ibá Bangladecor zobinot mazé ehón nai, yani India t nai, Saudi Arab ot nai, ibá giyé de ehón Saudi Arab or mazé, Saudi Arab ot nai, ibá asé de ehón Malaysiar zobinot mazé. Zibá niki añárar agottún screen or mazé dekí táiban, ibár átot mazé añár channel ibá. Zibáre niki mastor Ayaz buli hoi sina za. Sorry, mastor Alif Johor bái, ibár mazé, ibár héçe añár YouTube channel. Tóile beggúnore hoó de, hóbora hóbori zin niki upload gorer, hín híba gorer, e part gorer. Yani añára honodin hóbora hóborir mazé añára nai, zedin loti híbar age dui din loti hóbora hóbori loi de asé, kessú waz waz asé, upload gorer. Ramzanor mazé añí ki upload gorí hoité gele, háfiz Kuran zibá niki asé, ibár de asé añí 30 siyara tulibolla kucíc gorí. Kintu onorar kutai zoriya onora no só de yián lai, yani onora no fúno de yián lai buli de asé, hom hom gorí upload gorí, yani boro zagá balla ta, kintu endilla hoile asé hom hom gorí upload gorí. Acá goijjí Ramzan baade óile tui onora asé, Kuran zibá niki asé, ibáre 30 siyara ibá pakka pakki añí upload gorí balla. Ar dilot mazé erada óiye, toi añí ibá tuli. Toi hóbora hóbori zin niki tuli, hín de asé Ramzanor mazé hodin tuli diri, yar fore mumkin no tuli, no tuli de fare. Toi Ramzanor fore de asé, ar class ore continue tula tákim. Ar hóbora hóbori tuli de gele bolke ibá tuli bole, zibá niki añár dháke asé ibá tuli bole. Asole añí no. Ar hóbora hóbori tuli zin niki fonnar babut óile hóbora hóbori Rohingya National Education Board zibá niki asé, añára hóbor hoi. Híba tulibo hóbora hóbori. Añí nize endilla practical bábe hoi de hóbor, endilla lukai lukai clip tilip dóri hoi de no, buijjó né? Honikiyór against hotá hoi de no. Itar against, itar against no, ói to fonnar torof dawot de, elomor torof dawot de. Endilla kessú hotá tara hoi, Rohingya National Education Board ot mazé. Toi ibát mazé just fonná fore de English, Burmese, endilla biochemistry or class of fonná ókkol asé, añárar channel ibát fore zibáre niki sina za Rohingya Online School. Tóile aijjar class cúru gorí, ar cúru goríbar age ze hono bái ar boine zodi channel ot noya ói de gele YouTube channel ore subscribe goró fore mare, baki asé bell icon ore sinto, onor fuañijja aijjare onor endilla oinno bái ókkolore video share gorí din. Tóile añára video cúru gorí, let's get started our lesson. Añára sentence ore diyum onarare answer and question. Foila cúrur mazé question goijjum, yar fore answer diyum, mane ze, te añára ek nomborot mazé uggwá sual gorí sai. Ibá óilde ek nomboror sual. Ek nomboror sualor mazé hoiyé de, "Can you speak in English? Can you speak in English?" One fariba né? One fariba né? Speak hoiyóre in English. English ot mazé hotá hoit fariba né? Hoiyóre one ki goijjé? Sual goijjé. Tuñí banait fariban, "Can you speak in Burmese?" One Burmese hotá hoit fariba né? Masalan, becók, one fariba né? Hé dui nombor, tuñí zodi Burmese hotá hoi faro de óite gele, zuab diba ek kisim gorí. No faro de óite gele, English hotá hoi no faro de óite gele, no, no. Kom aibo né ze? Ibáre I cannot foille onore bul dóribar honikiyé nai. Mane, ibáre cannot fori félaiban direct tuñí. Tuáñttún edukkún gorí short form in fora no fore, tuñí direct long fori félaiba. CAN, can, NOT. Ibá not ore añí asé bari gorí estemal gorí, sei zonno goijjum. Lamba goijjum ne. I cannot speak in English. Añí English ot hotá hoit no fari. Oso Borma hotá hoi no fari hoite gele, I cannot speak in Burmese. Yani añí Burmese language ore hoit no fari, ba language no, añí Burmese hotá hoi no fari hoiye de, buijjó né? Toi ar uggwá amotto sual ore asé, añárar number 2 mazé amotto sual. Ibá answer dito question fai no. Why you cannot speak in English? Why, kiyólla? You cannot, one no faro de. Speak, hoiyóre. In English. English hotá kiyólla tuñí hoi no faro de, hoi. Why di ze hono zagat sual óile, because diyóre borabor diyan onora zano, ar no zanile onora because diyóre dase boraiban answer. Because, kiyólla buli hoite gele, why hoire kiyólla, hoire yíanolla buli hoódde. Mane, why mane kiyólla hoiyé to, because mane yián óile bóliya I cannot, mane I do not, mane didn't inle hoitó sá hoddé no, I do not practice in English. Because kiyólla bóli hoitó gile, yián óile bóliya añí ki no gorí, practice no gorí, ar ki no gorí, mane ibáre does not fori no faribo, mane do not fori faribo. D O do N O, ibá inle gorí diya, D O do N O T, not, do not dile inle faribo, mane endilla gorí diya táibo. Mane añí short estemal gorí diya, hísabe añí tuáñra no hoi diyo, mane practice. Romzan de tuáñra la done practice mane ki? Mane practice mane forafori no gorí, yani kuac no gorí Rohingya hotá mazé in English. English ore ki no gorí de? Kuac no gorí de, yíanolla bóli añí English hotá hoi no fari de. Tui English hotá kiyólla hoi no fari de, yíanolla toiye. Añí English hotá hoi no fari de, yíanolla bóli kiyólla añí zata practice no gorí, yíanolla bóli iye hoi de. Can I go with you? Can I go? Añí zai faijjum né? With you, tuáñr fúañti añí zai faijjum né? Can I go with you? Endilla hoi, ar no hoi. Can I go with you? Añí onor fúañti zai faijjum né? Endilla ekka zano ho. Añí tuáñr fúañti zai faijjum né? Endilla hoi diya. Tuñí añár fúañti zai faribá né? Endilla hoi, rohon hoitó faribá né? No faribá. Can mane fariyum né? I go, añí zai faijjum né? With you, tuáñr fúañti zai faribá de né? Zuab ore osóti faribá de hoitó gile zuab ore diba de yes, baicca zuab. Yes, endilla hoiba. You can go with me. You can go with me. Ói, tuñí zai faribá añár fúañti. Endilla hoiba de, endilla hoiba de. Yes, you can. Tuñí faribá, go, zaiyóre, with, fúañti, me, mor fúañti zai faribá tuñí hár. Acá gorí onora beggín buzor, no buzile hoit faribá né. Añí yó insán hátiya de añáttun búl tákit fare, honó ekkán jinis onora daháribán. E foijjí de, íba uddúa sóiyi no óit fare, buijjó né? Toi ar motto sóar goli. Can I help you? Can. Oh, sorry. Añí uggúa sentence ore de asé, eçé félai diyé. Can I sit beside you? Can, faijjum né? Can mane faijjum né? Faijjum né? I sit, añí boi faijjum né? Beside dhákot, to you, tuáñr dhákot añí boi faijjum né? Hoilé ere, tuáñr dhákot añí boi faijjum né? Endilla de to thoiye. Zuab, zuab no age sualor amot asó. Can, faijjum né? I sit, añí boi faijjum né? Beside dhákot, to you, tuáñr dhákot añí boi faijjum né? Hoi diya. Íbar zodi tuñí ar dóilla endilla gorí gorí, masala endilla gorí tarár answer tuñí dita fariba. Yes, yes, you can. Zuab diba diya. Yes, you can sit. Ói, tuñí boi fariba. Endilla hoilé de asé ki diba? Besides, yáto de añár dhákot gorí tuñí boi fariba, endilla hoilé de asé zuab ore diba. Otóba añí ar uggúa sual onora dise. Can I help you? Can, fariba, fariba né? I, añí, help, modot gorí faijjum né? You, tuáñre, añí tuáñre modot, duan mane honikka besi dua. Duainna ókkole, mane, duainna ókkole daile mane tho de. Abai, ki leba? Elo, fera ki ho? Can I help you? Fera ki hobo? Kristan gum ókkole English hotá, hotá hotá ki hobo? Can I help you? Ingrazi cobdo mazé. Toi hoitó sai de ki, añí tuáñre ki modot gorí fari, añí tuáñre ki dit fari, ki loiba, endilla gilla gorí tulo de mani, buijjó né? Answer, zuab ore diba, yes, you can help me. Ói, tuñí fariba añáre modot gorí. Endilla hoi de, yes, you can help me. Oh, yeah, of course. Endilla hoit fare, yes, you can help me. Endilla hoit fariba, buijjó né? Ói, tuñí añáre de ki gorí fariba, modot gorí fariba, ói, ar tuñí añár lage duan goró de, endilla hoiba deri. Duan nei tuáñr de endilla hoi de gile, tuñí zuab di fariba, endilla gorí. Can I help you? Endilla hoi de gile, tuñí zuab di de, yes, you can help me. Ói, tuñí more modot gorí fariba, endilla hoit fariba, mane buijjó né? May I come into the class? May I come, may I, ai faijjum né, goli faijjum né, into, bútore, uçe bútore, ói iyanor bútore hoó de. The class, hoó de class or mazé. Hé, come in loi uggúa estemal gorí diya. Ibáre estemal gorí, endilla gorí añára estemal goijjum, may I come. Añí golit faijjum né, into the class, hoó de class ot mazé. Uggúa teacher e, uggúa siyamaye fonna forar. Mane, serama de tukkunor mazé niki safra gor de tukkunor mazé, yani teaching gor de tukkunor mazé. Tuñí zaiyóre fuñsó ge, tuñí mare tuñí hoó de, añí goli faijjum né class or mazé, endilla. Answer dibo de, siyamaye zuab dibo de, howdy. Oh, sorry. Yes. Answer dibo de, yes, you may come into the class. Ói, one golit fariban, hoçé, class or bútore. Ibá óilde one le ze zule estemal goijjé de. Yes, you may come into the class. Okay? Okay, we loi are. Oh, sorry. Okay, we loi are. Hoi de. Oke, siya. Oke, taicé, ene? Endilla hoiyé asé, bout zone estemal gorí. Uñi loi are. Uñi ba, endilla hoiyé estemal gorí, cúndor lage fán gorí. Hotár añzai mani, ze beizzot no fán gorí ore. Zaáñte gorí ki, íballá beizzot de endilla gorí no óibo, buijjó né? Toi ar motto areggúa jinis sai. Areggúa jinis ór sual hísabe dir, do you come into the class in time? Do you come? One aiyó né? One to hoóde uçuwa, uikkáwa, the class, class or mazé aiyó né in time, time or bútore. Mosolon, honó uggúa officer, a kind of team leader, tuñí, do you come to the office in times? Tuñí office ot mazé time or bútore aiyó né, hondilla? Do you come to the office in times? Hoiyé estemal goríba. Te to time or office ot aiyó né, time or bútore aiyó né, hoór de. Yes. Ói aiyí, endilla de. Ite yes hoiyé de hoóde, I comes to the class, to the office in times. Aiyí class or mazé, office or mazé time or bútore. Oke? Onora zuab dit faribá, yes, I come to the class in times. Zuab dit faribá né? Tóile añí enanto areggúa sual onorallá tuli di. When do you come? When? ဘယ်အချိန်မှာ hoilé hoó na. လာမှာပေါ့။ မင်း ဘယ်အချိန်မှာ လာမှာ။ Mane, endilla hoó, mesalin Borma hotá loi hoóide gele cúndor no óibo. Kiyólla añárar gín, íbar asé nizor banaiya Borma hotá hoó no hoóide añára dhári. Añára Borma de endilla hoóide, ar nizor banaiya hoitó no Borma hotá. Ítara hoóde din añára loi, mithu babu. Mane, ze honó mute añára dhári banai banai. Yáni Mogé endilla gorí hoilé añára endilla gorí ó falla hoóide dóri dóri hoi félai zande. Añára hodún fuain accílam ze sari zan niki, añára hengila goittám de. Class or mazé, school or mazé yó Mogor fuaindór mari mari ítara giya goittám de. Toi etolla añí atikká Borma hotá, Borma hotá galot fai zai, ekká beci Borma hotá, English hotá no zani, no zani, hono foror. Buijjó né? Toi when do you, hoilé solo buijjó de onore? When do you come to the class? Yáni one class or mazé hoñtté aiyó de? Hé? Hoñtté aiyó de? Aiyó de. Zuab hoila hon time ot aiyó de, hon gonthát hottún aiyó de hoó de. One ဘယ်အချိန် hoóde onore hon time ot mazé aiyó de hoó de. At 9 a.m. At 9 a.m., yáni añí 9ta baze aiyí de. Binna 9ta baze aiyí de. PM dito bóli raitta ói zaito né. At 9, mane AM. Mane in the morning. Añí eçé de asé at 9 diyé de, ude 9 no de félaiyi. Ar zero tiro kessú no di, onora ron bóli acá no goijjó, buijjó né? Mane añí zodi ossé faile screen or mazé tuli de félaiyi, añí video recording gorí de aijjó, buijjó né? Don't mind, bro. Toi which school, which, hon school lanot mazé, mane, do you read in? Tuñí hon school ot mazé foró de fonna? Sairgán fañsgán school yá toba. Añárar, masalan, añárar hon ekkán zaga masal gorí, añárar hoó de tuñí hon school ot mazé fonna foijjó de hoó, mane, hon school ot fonna foró de hoó. Which school do you read in? Mane, tuñí hon school or bútore fonna foró de endilla de hoiyé. Añára foijjí de Town Bazar or mazé. Naki no? Town Bazar foijjí, añára hono giya foijjí né? Busidong foijjí né no fori. Funduara, Funduara ekkán asé, Funduara ekkán asé, eçé foijjí né no fori. Toi añára foijjí Town Bazar High School ot mazé foijjí. Hé né? Toi añára Town Bazar ot diyum. Sual yián zuab tete diba, hé né? What class do you read in? One ho class foijjó bo? Hé? One ho class foijjó? What class do you read in? Yáni hon class foró de, yáni one hon class foró de? Hon class foijjó de? Endilla gono gorí, ei iba gorí bade, hé né? Tuñí zodi sair class foijjó de, sair class, ek class foijjó de, ek class, 10 class foijjó de, 10 class, hé né? I read in class 10. I read in class 4. Toi yíanottún five ore estemal goró, I read in class 5, endilla hoiyé estemal goró. Becók onottún fara zaibo nize. Tarfore onore enantún areggúa jinis ore di añí sóiya. Do you learn Burmese? Do you learn Rohingyas? Do you learn English? Mane, gola añctó banai fariba. Do you learn, tui ze tuáñr language ore zano, tuáñr banai fariba, mane, Hindi. Do you learn English? One English cíko né? Cíko de gele, yes, I learn English. Ói, añí cíki English ore. Endilla hoi zuab dibo né. Burmese cíkile Burmese ore engori zuab dibo né ze. For what class, for what do you learn in English? For what do you learn English? For mane kiyólla, bálla, hálla, tolla, hoó bálla hoó diya. Ei ba, kiyólla foródde, endilla hoó diya. Mane, tuñí kiyólla uggúa fonná foródde, endilla uggúa hotá no hoó. Toi, híyontún óre de because estemal gorí faribá none, añí because estemal gorí saiya, añí estemal gorí dim dile ar dóti onottú dóti aró añáttu cúndor asé dóti gele one lekí dit faribá none ze because kiyólla buli hoité gele I learn English for teaching Islami, endilla hoit faribá none, one teaching añí foráibolla Islamir fode, Islami, ene for teaching foráibolla Islami knowledge endilla hoi banait faribá none. Tarfore ar moto precise, precising, yani precising, for precising, mane precising Islam endilla hoi faribá none. Ere muke tin sair dhoilla, fañs dhoilla gorí hoi roba, zeto dhoilla ere tolla Romzan mari sabor ore. Toi ek dhoilla gorí lekí tuli diyum. Tuáñrattún hé dhoilla gorí tuáñra diba, añí hon dhoilla lekí tuli diyum, hoi no fari aijjó. Ecár baade lekkún de, ehón aijjó hota baijjé de? 3:30 óiye de bala video gorí diyo, fisóttu aiyére video gorí diyo, gúme zaiyum ehón etolla, buijjó né? Which teacher do you, which teacher? Hon maistore? Do you learn? Cíke, hon maistorottún cíko English ore? Hotá hoiyére saiya. Which teacher? Hon maistorottún, hon maistore? Do you learn? Tuñí cíko English ore. Masalan, añára English hattú cíki. Tar bade tar nam diyum. Masalan, añára English cíki. For example, añár maistor, English or maistor óilde, masalan, maistor de asé Abdul Korim. Masalan, uggúa. Tarfore de asé maistor Muhammod, yá tarfore asé maistor, añárar de asé ki híndilla, maistor Abdur Rohim, itarar nam, masalan, maistor Abdul Goffar, unor nam dóijji. Te añárar maistoror nam, masalan, Ejaz dur nam manjuri zaibe ene, which teacher do you learn English? Tuñí English hattú cíkko hoiyé de, buijjó né? Te acá gorí onora buzí faijjón, ere de asé hono kessú buzí no fare de óile comment gorí zanaiban, hás gorí fora no lage Romzan mazé dua goríban. Toi channel loi mumkin nizor hátot aibálla onorattún duar aros gorí diyé, buijjó né? Báiyor hañsé ere de asé giyói. Toi nizor hátot aibálla, íba fúnibo de no fúnibo de no. Toi báiyolla dua goríban. Toi channel loi nizor hátot aibálla kucíc gorí hoibo de onorattún, buijjó né? Toi beci beci gorí video re share goron, añí mumkin onora comment gorí de class in loi uiththum, buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.